Táto vieme. Nahoru! Můžeš! Pojď! Ondro, určitě nejseš tam, kde máš být. 1-2, Maťo. Pojď výš! Maťo, Čekej mezi! výborná komunikácia, nech ti to vydrží, A áno? můžeš! Pojď! Teď pojď! Kde seš, Reji? Na kapitána, Reji! Áno, Marko, ešte vyšší, poď! Dáda dojdou! Poď ešte, Paťko, poď. Dobre, máme kľud, máme nervy. Dobrá, Filip, okej? Hej, posouvej se mi, jo? Když se hraje tady, ty musíš být na kapitánovi, na druhém stoperovi. Výmena, Ičko, Filip. Nepůjde nahoru. Kudura. Tak. Pokračuj! To je ono, 1-2, veľké, tuhy, šírka. Dobre, tuhy, hraj. Dluh, přeber, mluvte na sebe. Poď do toho, ale. Marko, už bočne, Marko, cúvaní. Pojď, Rej se posouvá do prostřed, Rej! Výborne, super, pokračuj. Poď. Áno, dovnútra, tuhy. Marko. Nabírej 19, máš 19. Dobre, máme rok. Výborná, Markovi Švader, super. Ja, Marko, som si to nedala. Myslíme si. Čo to? Loptu v rošteku si to myslím. Ale nevidím loptu aj tak. Dobre, znova to isté. Priprav si. To. Ičko odrazená, dobehni tam. Filip. O, sám sa pekne. No! Škoda. To je vysoký. Hračky zajímá, nejde za tebou. Dobre, okej. Ičko, keď sa dohodnete, že budeme hrať dlhú, tak jeden z vás nech ide na odrazenú. Áno, Filip! Filip, super! Znova, vysoké! Buď na to pripravený! Tuhy bližšie! Vyšli? A budeš muset jít proti. Rozhodně nečekej, že to kopne tak, teraz že má. musíš jít proti. Sám! Nevadí. Výborne, Paťko, poď! Vyšli! Marko! Stále stojí takto, keď vidíš, že ide dlhá, tak stihneš dobehnúť, áno? Ona letí dlho. Áno! Aj, škoda. Dobrý zísť! Poď, chalani! Dobre! Samko, veľmi dobre, pokračuj! Choď, vyšli! Áno, veľmi dobre! Super! Vidíš, do toho rošteku nevidím. Ty si domýšľam. To obdivuje pozadie tvojho muža, ale aj tak mi tam ešte tam striedačka, ona. Nie, to je moje pozadie. Kľudu, ja mám svoje tam. Stačí. Nie je stále cieľom. Ale cieľ je prerušiť. To nám si vážne kalani. Áno. Super, Sami! Presne, zatláčiť pekne. To, co jsme se bavili, jo, že oni nalezou, všude to bude jedna. Nechci ukázat, jaký jsi stres, žádný kouzlo není. Máme. Ďakujem, ty si
No a skoro si nevidela gól. Poď, vyskoč si! Áno, Samko! Samo, veľmi dobre! Daj. Ne, Sebi! Áno, Heňo! Ešte vyšli! Šírka! Á! Výborne, Filip! Dobre, okej, dobre, Filip! Račo! Hoci gdje ste danas? Marko, je pravi! Áno, Heňo, na zem! A hore, Kolmo! Áno! Môžeš! Výborne, Pačko. Aj, škoda, to bolo také vzájomné. Poď! Offside bol asi, nie? Čiže písal. Výborná, dobrá Kolma, Paťo, super! Tuhý, aj ty, dobrá ponuka! Áno, super! Ja bych třeba teďka díky tomu nevěděl. Dobre, Filip, na svoje! První dotek nahoru, poď! Výborne, Filip! Filip, super! Poď! Hop, znova! Zráčem na zadku, bývalo! Áno, Ičko! Heňo! Dobre, poď. Dovnútra! Nepůjde k bráně, Méďo! Jej, vystupuj! Spodek výš! Áno, Sebi! Dobre to spravil. Delej. Tak, nespomalujme, hrajme! Poď, začni mezi! Otvorené, môžeš vyšiť. Marko, choď! Môže byť! Poď. Dobre, Sebo, myšlienka bola dobrá. Už iba zrealizovať, fajn. Marko, buď vysoké! Budeš muset tady bránit, jo? Protože to je rychle nahoru. Tak, áno, vyšli. Do ťažiska a zbieraj odrazené. Sebi, poď. Poď ešte, Sebi. Poď. Vyšli, poďme! Pozri, kde je branka! Na 15 metrov za ním. Branka tam stojí a bude stát, nikdo ji nepřemějí blízký. Couvej, výborně, těžkej balon, Méďo, těžkej. Až se ti z toho vyzlapotal. Klid. Běž za Méďu. Za to je žltá karta, keď neraz bez kopačky. Sebi, so sebou! Išla nakopnutá lopta, sme nedohrali toho hráča. Prečo preberal sám? No. Pekné, Výborne. Áno, Heňo, áno, Ičko, pripoj, poď. Dobre, zavri stred, áno, Filip. Tam môže hrať, teraz ho viem napadnúť. Tak, Filip, v kľude. Bereme nějak a proto jsme zase u stoperu. Jo, přitom jsme to chceme využít. Áno, Sebo. Hej, škoda. Neboli tam fauly? Ja som došla toho potom asi. Ondro, nechoď na prostředek. Klid. Ja som šlápol, potom už nedočiahol na tú loptu. No. Sa ťahá. Pokračuj. Sám pomaly.
Pokračuj! Maťo! Nechoď tam, Limes, nechoď tam. A poď mluviť! Poď, celé! Rýchlejšie, vyšší. Dobrá lopta, poď Filip. No vyššie. Klid, to je ono. Áno, záda dojdú. Ešte Filip, ty, okej, kľúč. Iba zatváraj stred, áno. Paťo oblúkom. Tobi, buď aktivnejší, nepadej dolu, ale vyskakuj si. Dobrá, Sebík. Poď. Dobrá. Sebo, zase nakopli iba loptu na hroťáka, nemali sme ho prebratého. Poď. Komunikujte dvaja. Ste tam dvaja na jedného, sleduj. Prudka. Tak. Áno, ale. Poďte sa iba. Pokračuj, Sanko! Áno, Marko! Tak, vyšví, šírka! Ondři, jo, jako my nemůžeme přejít tou válek do brány. Ne, Ondři, bylo z toho něco, nebylo z toho nic, tak asi nebylo dobře. Nahoru to hráli, nahoru. Neboj se hrát obsazenýho, ne dozadu, dopředu na obsazenýho. Tak, pojď. Zkoušejte. To je trojka. Zelená, no mají oni. Dělej, si to udělat. Dobre, Marko, ber loptu. Alebo... Dobre, Filip, stávaj. Dobre, štrát. Heňo, odskočte si do stredu, nenakopávajme, áno? Tady určitě nejsme dobře. Filip, poď kľude. Pred 16, nechaj Markovi stranu voľnú. Filip, poď do stredu k 16-ke. A hraj buď cez Sebiho, Ičko odskočí, Heňo, medzi priestor. Alebo aj na Filipa Kouma. Dobre, máme my, ber výšvih. Ne, nohama se nám dostaň. Pojď. Ičko, odrazená, Ičko! Poď už na svoje. Na zem! Nehraj dozadu, počkaj na šírku hráčov! Sleduj to ale, Mejo! Máš priestor, ešte máš priestor. Tak. Nabírej. Ešte, Filip. Super, sám. Vyšví proti lopte, nečakaj na to. No, poďme. Filip sám! Dobre, Filip. Máme metre znova. Filip je sám! 3 na 1, tady v tom rohu, 3 na 1. Ty, Meďa, domino. Ty to odkopneš do autu. Pojď, teda. Nehraj dozadu. Tak, dobre, okej. Můžeš! Tak, dobre, stávaj. Pojď, Sebo, tu na nás, dobre, si staneš nahoře, to musíte komunikovat vy. Pojď. Sebi ťažká.
Ber, máme loptu, vyšví, šírka, Sebo, rýchlejšie! Áno. Poď. Dobre, bude potřeba hrát levou, jo? On tě bude vždycky zavírat ze středu. Môžeš, vyšší! Áno! Áno! Super. Mali zakričať. Nie. Ešte boli na nich. Hej, keby si zakričali, hej, pustili si. Nevadí. Skús. Tak, áno, vyšli k sebe, sebi, ľavá ruka. Vyšli špinkom. Preber hráčov sebi, Ičko. Áno, ešte. Pozor! Ešte preč. Výborne! Maťo, Jasne. choď znova. Výborná lopta. Pekné akcie! Krása, chalani. Krásne točí. Výborne, Fifo. Dobre, urobia všetko. Panikaříme, když nemusíme, když jsme samotní. Áno, Samko. Protože jsme pod tlakem na tom, že máme balón. Odo, daj to do nohy. Poď si, Petržálka! Balón, zjednoduši to. No, už jako, tak bude o 2 minuty. Marko, rýchlejšie, bočné už. Tak. Marko, ponúka, Marko! Hraj. Ešte, Filip, ešte, stávaj, Filip. Preč. Poď, daj mu. Poď, Meďo, posledný sprint. Výborná lopta, môže. Donútra. Zajišťuješ. Klid, ste 3-1, není to vůbec těžký, naopak je to jednoduchý, ale oba dva stopeři se tu schovali. Kluci, když jeden z vás uděláte na té lajně, ať to za vás může hrát. Tak, pojď dolů, Meďo. Druhý s Filipom, dohodnite. Pod Prelávaka. Ičko, dobre predskočené, áno, dobre si to čítal. Ondro, vráťte nebo do zdi, nemůžeš tam být takhle volnej. Pozor na offside a dobiehaj. Offside. A já mám trošku problém. Tam byli 3 hráči a
červená stojí, tak stojí to červené. Však brankár sa dotkol. To nevadí. V momente kopu sa ide, tak to splatil. Dajte poďte ešte chalani! Poďme, hráme chlapci, hráme Petrgálka, poďme. Môžeš? Môžeš? Kútka. Šimon! Ešte sebi. No záda to je krásný, záda to znamená máš problém, potom je Bčko, záda a odskočí mu, aby měl s tím hrát. Heňo, dalo sa viac, Heňo, finál. Klid, klid. Pojď si mu! Nada! Tak budeme s jo? Počkej, až budeme, jo? Až budeme. Sebi už. Čo? To nechápem. Ale to není. Robia. Dovnútra, Filip. Klid, klid. Ale možno sú zvyknutí. Hraj sebi. Hej, že je tvrdšia asi. Či tvrdšie? Alebo teda taká hýže balón. Máš priestor. Marko. Říkám, vydržte kluci, jinak. Ale já nemám problém s tím. Zavrete, nemám problém. Bohužel, Výborná. Dobre, Šimonko, výborne. Poď Zbieraj, ešte, Ičko, poď. zbieraj tie odrazené lopty, áno. Poď. Výborne, ešte, Ičko. Výborné telo, dobre, Šiminko. Vyššie poď. Presúvaj, Filip. Alan, bližšie, Heňo. klid, klid. 18, no, tak ešte sa to tam mení. Zara! A znova ponúka, Heňo. Začni mezi, Spodek se posouvá a reaguj, pojď. Dobrá. Tak Marko, ja ti nemôžem dať, keď si za ním. Nemusíš. Tak čo sa má urobiť? Dobra, Filip, dajme, taká bola ťažká. Aj mám skrbá do Sám, sám. Sám si. Když si to 6krát necháš spadnout a na 3 doteky zpracuješ, tak už potom sám nebudeš. No. Klid, klid. Maťo, 1-2. Posouvej, Nespomalujme. chystej si to. Prosím Žaču, aby se posouval. Žači, ty mi chrápeš. Klid. Neboj se hrát do obsazenýho. Áno, Heňo. Pekne. Sám. Poď, Tifo! Pekné akcie, poďte! Foťas už je v šívce, jak se hrá. Oj, když minutu Foťas, my počkáme. Dajte ho dole, Fifa, už dostal. Šimon, sekunda, poď sem. Počul, či nie? Hej, dávaj ho dole. No hej, ale ešte nefunguje. Filip, po dole. Jde to, nechoď k němu, teď mám před sebou 50 metrů a ty jdeš k němu. Koši, ty vole. Eldar, ty nevidíš, že jako on může jít dopředu, tak proč Pojď jdeš k němu? Jo, my se chceme dostat tam se chceme dostat, tak jdeš k němu. Dívej se, nebudeš chodit k němu, když bude mít gól. Až bude pod tlakem, tak mu pomůžeš, seskočíš mu. Zara! Miki! Áno, Šimi! Ber, máme my. Filip, poď sem. Poslední 10.
Pôsobí. Sedí preč. Dobre, Sebi. Klid, klid. A čo by prišiel, keď mu dali tak? Áno. Výborne, Denisi. O, teď by ten... Pozor. Nemôže. Poďte, Petržalka! Poď, Oli, poď! Jak to vyhodí? Ne, spokoj. No, poď, Kolombo. Nebol. Pokračuj! Dobrá lopta, dobrá, Paťo! Oliver, Paťo, veľmi dobre! Maťo, výborne zlíkali, super. Také dobrú, že... Penka. Neviem, ako Vystupuj, vystupuj! sa... Komu? Presúvaj, vyšví! Šimon Mikunda takisto! Rýchle, dotoč to! Niekotie. Ale no. Dobre, dobrý získ. Šírka, tuhý! Alan, Ičko, odskoč! Nedá sa s vami hrať! No vidíš. Dobrá. Heňo, môžeš vyššie. Markovi Švader, nemáte debatný krúžok, choď vyššie, nikoho nebráni. Jako tam ona počuť. Držím za ruku normálne. Hej, držím sa to Dobrá Sebu. Pod na svoje. Áno, Sebo, môžeš? Veľmi dobre. Výborne. Do ponuky, s kým má hrať? Dobre, máme my. Kľud na svoje, Sebo. Tak. Na ruku, Kubo, blíž. Mluvme. Poď ešte, poď. Ešte tlak, nevídu. Dobře, výborně. Volno mě zajímá. Skvěle, výborně. Vyšví za tebou je hrať. Marko, Sebi, poď. Tak. Dobre to urobil, tak keby ho šmykol, možno by bol v šalu, vieš? To bolo škáre. Poď, omluv se, couvej. To je zase lak? No, to je logické. Tam bola myška. Ale iba kávka. To vyšlo z oktaže, to si vstupenky a ide len pre kávu. Rýchla hra, rýchla práca s loptou. Pojď, Eldar se dostane. Ale padne 1 na 1. Dobrá. Jeden hráč je, aj toho trafí.
Poďte, Petržalka, poďte. Na zem, druhá strana, rýchla práca s loptou. Ali, nějak se musíte nabrat, jo? Posuňte to nahoru, Denis. Pojď, podej výš. Jsme tam pozdě, protože nejsme posunutí. Alex, posuň to! Nemůžeme být jsme to prostě posunuli, pak když jdeme spademe, tak to by se nevrátit nejím nahoře, protože má Dobre, Hino. Som to hore, dobre. Jo, ale zase on nemůže úplně, ale volnej. Eli, dělej! Druhá strana, hej. Marko, Nie, druhá strana. poďte, Marko, stále si čelom k autovej čiare, ja som aj toho krpom. Pojď, ty se nám dostaneš, Elda. Potom už zase zpomalit, jo, ať nám nepropadneš. Budeš hrát levou nohou, pojď. Áno, výborne. Ej, pozor, offside. Vydáme, vydržte. Alan, myšlenka dobrá, tu bol voľný. To zase, to dobře vypíchne levou. Který má hráče. Ole, hraj to před stoperama. Vidíš niečo? Ach, moc nie. Nechať. Ježiš. Od nohy dať. Posuň jednoho. Ja si povedal, že si vyskúšal aj nejaké kľúčky. Telo teda ide poriadne dneska. Posuňte se, to tam zavolí. Ten koľko by tam mohli padnúť, na takí sú aktívni zase. Kľud, sedí. Stiahne. Podvoda. Všetko nezná. Navrat, Samko. Co se zlepšilo, tak musím říct, že už fakt jsou kluci, kteří si nahoře zařvali. Včera Mike si zařval, dneska začal. Otevři to, Eldo, zezadu. Aby si vedeli pozrieť. Eli, tam musíš předělat prostředkem, ty musíš obnout těm zezadu. To efektivitu, no škoda niekedy veľmi kože. Strieľať. To je zlepšovanie, že si za nami tým zápasí. Čo sa dalo urobiť inak. Nemôžu. Poď vyššie. Poďte, Petržalka! Myslím, že to išlo do vnútra. To ešte zalepil to. Keď začali hrať, Dobře vystoupené, Šimi. Maťo, dobrá lopta. keď začali hrať, kedy Neviem, láska. Už. Už od nohy. Klid. Mohl zvolat, mohl být aktivní. Levačka nahoru. Áno, Marko, poď sám. Pojď. Rýchli. Dovnútra. Jsou ty detaily, jo. Včera by ti to prošlo, dneska ne. Byla to přihrávka špatné, no. No tak to tam není. Horici. Ale jo, to chceme Pokračujte. To bolo veľmi pekné. No, oni zostali strašnici, ale
To iba jeden, ne? Ale ťaháme sa. Dobrá, dobre Sebo, Ičko. Sebi rozmýšľaj. Už. Poď ešte, poď. Pozor. Meňo, super. Však áno, tak vedia, od koho to išlo, ne? Že Sebi mal pravdu, že je to úplne opačný písku. Tak keď vyslovene ide od červeného a... Pozor, línia! Na čo ste tam dvaja? Tuhý! Zbytočne! Stačí jeden! Tak! Pozor na offside! Maťo! Áno! Môže, Paťo! Choď, Paťo, choď! Dobře, jste se z toho dostali. Áno, ešte, no, výborne, ešte. Hraj. Všetci ťahajú. Čo? Poďte Petržálka ešte! Do obránce, takže dejme tomu 70% dobře, ale špatná délka. 70% nestačí. 70% nestačí. Výborne, Alči. Sebi, daj loptu na zem, hrajme! Tomáš. Počkej, hraj. Lenže trošku sa píska proti nám. Pohode. Nie. Už. Dobrá. Dobrá lopta. Čas 40, čo? Hej, 2K40. Ale sme lepší, len tu prihrávky. Veď toto, no na tom výsledku to ešte nevidím. Vstup! Dobrá Sebi! Veľmi dobre, okej, dobrý zisk. Všetci traja. Výborná lopta, do lopty. Eldar. Tak. Maťo, výborná, super. Šimon Cíčkom, robte výmenu, z krídelníka zostane strediak, zo strediáka krídlo. A verte tomu, že bude voľný. No, Šimon je voľný, pozri, ale to musíme vnímať. Klik. Ale Hop, Šimon, boli ste voľný. Nejseš pod tlakem. Som krídlo, tak som krídlo. Klid. Áno, 2-1, poď! Ste 2-1! Tak lebo sa hovorí, že chcú, aby robili chyby, ale keď oni nerobili... Výborne! Lebo super! Mali by si skúšať. Dobre, Alex, pôjdeš teraz do brány. Poď. Pořád to 2-1. Hop, první do 5.
pojď! Kdo rozbíjá? Někdo proti, někdo rozbíjá! Dobře, Denny, dobře! Chrbát. Koniec. Ešte nadstaví trošku. Paťo, ponuka! Javoro dal 4 pozdrav. Titi k sebe! Ja aj teraz naopačne sa Áno, pokračuj hore! Áno, Roman dovnútra! Pozor, Roman! No! Dobre, okej! Buď na špičkách, Kogi, Sebo! Áno, môžeš, Roman! Áno, skúšaj, do strán. Tak znova dokola. Môžeš najet. Paťo, oblúkom! Korovia. Môžeš, Kogi! Dobre! Ty seš ten volný, tak tu poď něco vymyslet. Titi, pozri, kde je lopta, pozri, aká je medzera medzi tebou a Macom. To si Taká mi zoologická, vieš, že keď som počula iba tie konáriky, že či nejaká ťava neutiekla. Lama. Asi, keby ten tiger stále utekol, asi viac. Áno, Titi! Habeš. Veľmi dobre! Dovnútra! Tigra? Oraj, seš tam do 3, udrž pro nás, Dimec. Áno, Maco! Teraz akože si dal gól, že budeš si ešte vyberať? Zavřete to tam, ať nevyjedou! Všichni! A ja mám Maxi, víš, zavřete to! telefon tam na Podrž to nižej. Máš priestor, dotyk hore! Titi, pozor na to! Alex, poď vyššie! Nevěru, Tobi, necouvejte, zavřeme je tady. Ali, tady Roman, poď vyššie! je natočenej. Posuňte to celý rychle, Petro, dělej. Roman, teraz je tam medzi priestor. Pojď, Ali, tady. To je ono, Chalani, podporte sa. Teď je sedmička, jo? Maxi, víš? Poď, Paťo, vyššie! Paťo, môžeš! Maxi, víš! To je ono. Posúvaj! Sebo! Maco! Tobi, zastav se. To je nahoře. Kukus. Zkus uspět. Tibo, do strany, Tibo, víš do šířku, Tibo, šířku udělej, ještě. Myšlenka dobrá, Roman, Divek. ty! Lopta! Ešte, Roman, ešte! Áno, Heňo, ty štart na loptu!
Priestor si máme, priestor stále. Áno, pokračuj! Aj ľava! Dobre, dobre, dobre. Didi, boli sme tu na pripravení s Romankom a zase dávame dotyk dozadu. Poďme do ní! Sleduj! Titi, išla pravá strana, vysvetoval som si niečo, Titi, ale máš sprintovať tam. Vicky, klidně do tebe, jo? Udržíme balón teďka. Hej, Tak, áno, máš to dobré postavenie. Sleduj, sleduj! no, treba. Preto lopty musíme zbierať. Ešte Roman. Sám, Meňo! Vystel. Hej, ale neviem, prečo ona chce vystaviť. Dobrá, super! Dobrá! Áno, hľadajme si korné! Meňo, áno! Keď sa dá kolno, tak hroťáka. Dobrá, dobrá. sa máme domov, hráme. Letuj to. Titi, 15. Á, okej, teraz ide druhá. Môžeš, Titi, desina! Áno, Marko, okej. Veľmi dobre. Tlak. Áno, Roman, choď hore. Dobre, okej, veľmi dobre. Áno, dajú tam. Dobrá, super, ráme, podržalka, dáme gól. Je, Peťka, tak. Môžeš, Pojď do míče, nenechej si to padat, do míče, musí to být rychlejší. Poď, vyskoč si, tak. Áno, Titi, ešte. Do voľného prostoru, točíš sa tam, kde hráč, aby sa točí na druhú stranu, je tam voľno, Pedro. Sleduj toho hráče za sebou, točí to nímej. Dva jedna, když bude začít pokračovat v pohybu. Sám! Štart, Titi! Tak, a rozbíjej ty vec. Titi, ide čiara, pozor. Ale já jako... Ne, neverím. Ešte! Nožničky. Titi, ponuka! Navrat! Áno, Kogi! Ešte Šimon! Peťo, hraj to nahoru, jo? Tak, 1-2, Titi, tak. Áno, Maco. Choď, Titi. Dobre, okej. Ali. Dobrá, Maco. Maco, dobre. Klid, nic se neděje, klid. Áno, sám. Eňo, výborný zisk. Máš priestor, ponúka striediaci. Tak, 1-2. Posouvej, je to na číst. Máš priestor. Nepůjde nahoru. Titi, rýchlejšie preber loptu, áno? Pekne by sme z toho vyšli. Nevadí, poďme Petržalka, poďme do ní!
Pozor, pozor, Maco, chrbát. Tak. 1, 2. Áno! Môže, môže! Nevadí, super, dobrá. Paťo, dobre padnutie, super! Sebo, výborná lopta! A když tam nebudete, tak zavoláte na útočníka, že tam taky. Áno, Heňo! No, vyskúšaj. Aj ľava! No, Ešte! tak. Výborná, výborná. Dobrá, super! Pokračuj, idete! Poďme do nich. Poďme, šlápeme. Moje Petržalka, padne to. K sebe, Titi. Áno, tak. Nemajú komu, áno, Titi. A teraz idem, Titi, až za tohto. Výborná, Marko. Marko, super! Navrat, navrat! Hore! Jak se povie v Slovákovi, ktorý ide To je super, vole. Šimon, vieš, jak sa povie človek, ktorý nevie hrať futbal? Ešte, Titi, ľava! Ešte! Hraj, ponúka, Roman! Dobre, máme, ber. Roman, ponúka hneď, out! Sama si, dovnútra! Áno, ľava! Roman, takto! Ali, poď. Ali, běž za lajnu. Marko, super. Maťo, vydrž! Maťo, střídáme, vydrž! Ty, ťúni si teraz, ty veľmi vysoko. Tam dobehneš, ešte si ťúni. Tak. Po ľavej ruke máš desinu. Teraz dovnútra. Tak, odrazené, zbieraj! Áno, Heňo! Môžeš ho vystriedať? Môžeš ho vystriedať? Áno, Paťo! No! No! Áno. Iné góly nedajú. Toto je ale Eriťom sa počíta, ne? Vidíte, to prišlo, super! Dobre, čiže Oliver pôjde do brány, kde je... Aha, už je pripravený. Sevi, pôjdeš na miesto. Pojď, musíme se podívat taky na útočnou polovinu. Jo, změňme to, je to pořád dokola, pořád bez úspěchu. Maťo, zkus nalej do strán. Třeba zjednodušit až do křídla. Vieš, že Paťka tam zlatý bol, že Paťka to tam je... Poď,
Taký to by moc strát! Výborne, Pedro, to je ono. Uvidíme, čo Roman, keď nebudeme mať alergické na príklad. Pozor. Oni preč. A on pôjde... Šimon Mikunda to už to. Ponúka Roman! Sám! Výborne, Roman! Výborne, Romčo, nenehaj sa, neťahaj ho, hej! Máš loptu! Hraj! Maťo si Výhoda. Poď, výhoda! Áno! Sám! Haló! Super, Uzo sám! Ale treba to nechať dohrať aspoň. Dobre! Vytržalke! Aj, všetko dobre! Sa dohráva. Potom to tu rozoberieme. Roman, daj. Poď, áno, teraz, no, hop. Môžeš, Lore! Ešte, Lore! Áno! Ktorý sa ťahajú, no! Dobrá! Šimon Mikunda, veľmi dobre, Paťo! Áno! Keď hrajú dlhú Titi. Tak, áno Titi, tam idí tak. Toto nechceme. Daj trásky tam, chlapci, začne. Dobre, majú. Ja zjel som nockou za všetky. Už! Šírka, Roman! Tak, střídáme, Tobi, poď dolu. Tobi Masný, poď. Možno budete na tom pôjde jeden z vás, Sohy a Oliver, nie celých 20 minút, lebo Šimon Mikunda pôjde ešte potom dole a pôjde tam Paťo, tak sa vrátil na to. Máte, poď. Dobre, Kogi. Na zem, Kogi! Áno, máš priestor, zrýchli! Ty rýchlejšie pod kontrolu. Krásne. Dobrá lopta, Titi. Áno, Lore, ešte! Môžeš, Maco, môžeš! Výborná, Maco, ešte! Ešte, Maco! To je ono! Áno, to je ono. Ďakujeme, pán trenér. My nehráme. Výborná, Heňo! Áno, pokračuj! Ešte, Lore! Faul. Pokračuj, Kogi! Sa tam zabacia. Dobrá! Veľmi dobré! Pome už. Tak to ide teda na hrod. Ja idem teda na Dohodnite sa, lebo idete tam. Lore, Titi, tvoje, ďaj! áno. Poďme si trošku pomôcť, třeba i Bowie. A už aj od toho. Poď a pokračuj! Áno, Roman! Ešte! Dovnútra, Titi, 1-2! Posovej! Sporek, posovej! Môže byť. Ťažko. Škoda, nevadí. Tak, poď, sporek nahoru, poď! Vymýšľajte tam, áno. Budete tam noví strediaci, tak povedete, odkopujte si Lorenza, vidíte tam, dobre, Ičko, je to aj tvoje Lore, Rio veľa vybeha, ale niekedy zabudne brániť stred.
Dobre, striedame! Chceme dole! Heňo, Alan, Paťo! Áno, Kogi! Pozri, máme loptu, super! Strašne sa ťahajú. Znova! Roman, v pohode? Počkej, Maťo. Maťo! Přidáme! Tudňo. Marky. No, dobre, to praje. Dimec, podníž, nečizníš! Áno, Titi, ešte, okej. Áno, Filip. Ešte, Maco. Áno. Nepřepli jsme, nevyroztáhli jsme to křídla, prostě se hrajeme, my se díváme. Máme balón, potřebujeme něco dělat, jo, pak nám nepůjde ani ten vezíra. Příška, nepadej tam, Maťa, můžeš jít nahoru. Nemusíš rozehrávat z Mario Vápna. Ja som však videla od chlapov, že balón. Asi spravili tak, že vyložili piky a idú zaparkovať, ale nebolo to tak. Posunú sa. Aktivně, volej si ho balón, chtěj hrát. Ne, levej stoper a náš levej back je překvapený, že by mohl dostat balón. Dobrá. Se Vitoš, hop, nedívej, sleduj to, Maťo! Áno, Titi. Čakaj na to. Tak, ide druhá. Tak. Titi, keď vidíš, že nakopáva, tak už skúvam. Tak. Tam sme prebratí. Pozri, znova máme loptu. Funguje to, ako to skôr to funguje. Titi, šírka. Pozor. Áno. Jeden Valorek. Ešte, áno, Sebi. Ešte, Sebi. Áno, Sebi! Áno, sám, Lore, sám. Hraj. Denis, tebe zajímá. Pryč. Áno, Filip, ešte. Ponuka. Sa nedohodli to. K sebe, Titi, k sebe. Kdo? 10 hráčů.
pokračuj si mával, Arno, Výborná, malo! Filip, ešte! Áno, Ičko! Šimon Mikunda, šírka! Hrajme po zemi, Tuhý! Kogi! Reaguj, Kogi, druhá strana, reaguj! hrajme! To nie je na strelbu. Tak. Pokračuj to. Tuhý! Kto zabezpečuje, chlapci? Áno, Ičko a pravý obranca. Výborné! Dobrá, Tuhý! Prvá, ty. Áno, Ičko. Výborne, výborne. Hej! Ber loptu, Ičko, Roman je voľný. Tak to využij. No. Rob. Brutálne sa ťahajú, brutálne. Dobrá, dobrá. Ičko, Ičko, musíme prekvapiť supera, áno. On sa vráti a máme z toho nič. Teraz bol Roman voľný, rýchlo zahrajme akciu, štandardku a potom máme akciu z toho. Ale rozhodcenie nerobí. Tuhý, Turbár. Strašne ťahajú. Ja by som to nemohla, aby som ich takto že ak sa držia tí chalani ešte. Krásny! Ten souboj, on tě přeskočí, v tom souboji ani Nie, nejseš, dobre, to je pozor, problém. krásny. My to jako můžeme zjednodušit, ale za předpokladu, že ten rodňák se o to porve. Hráme, chalani, poďme ešte, hráme! Poďme do nich! Ale že ty naši sa nenechol tým ťahom až tak rozhľadiť, že... Ja by som tiež by som Ste inteligentní, tak robíš. Paťo, ešte máš budeme niekto Nevadí, poďme, hráme! Poď. Pura. Áno, Titi! Teda, ten vyskočí. Už? Ešte Roman! Teraz to urobí. Si spavujeme balón, si to vážme. Sledovat to. Bež. Dobrá, Sebi. Dobrá, hrajme Roman, triklíme. Tak jak jsem říkal, pojďte si zpochybnit Fránče. Dobre, neprehodí ťa Titi, áno? Zaistuj Sebi, Matko. Tak. Titi. Kdo dál? Áno, Sebi. Roman. Čiže Roman. Dobre, Paťo, priprav. Paťo. Ukáž sa mu. Sebi, pozor! Pokračuj. Tak, klid. Dáte se dokupy, pojď, nenapadej, vidíš, že tam nejsme. Jenom se posuň. Celé. Trošku ho ukludil.
Tak by vedel na budúce. Šimon Mikunda. Môže jasne. Čo túto Ička je tu ona, som to chcela vybeť. Jak babky na dedičko som bol. Poď hore, poď! Sám, môžeš, Roman! Poď, Romčo, poď! Klid, držíme balón. Titi, lopta, štart na loptu, Titi, prečo si čakal? Tak, áno, Titi, a teraz, super. Áno, ešte, Titi, ešte. Poď. Áno. Výborná! Dobře, Denis, dobře. Získaj ju hneď! Áno, Kogi, pokračuj! Výrazu si začali vysvetliť. Klid. Titi, chrbát potom! Fondru! Janir! Fondru! Išli hore, kde bolo? To je zláma, to dosekneš ruky. No. Je ich tam viacej podľa mňa inak. Keď tak počítam. Idú? Dokola. Aha, dobre. Dokola. Však som mi to nejak nešlo, že treba hore. Hej. Nie, Šimon Mikunda, ty ešte hraj, Roman. Jsme jim ve větším počtu útočit, jo, ať je to vzadu 1-1, pojďme, jo, posledních tady 8 minut, jdeme do toho všechno. Poď, Paťu, môžeš! 4-2. Zastav se! Pojď, Ali, tak! No. Pojď! Super chalani, obidvaja, paráda! No, jednoduchou přihrávkou ztratíme, pak už to nechytíme. Pojď! Paťo, výborná, Roman, super zakončené. Oh, Wenger. Klid, někdo se zastaví. Roman, šírka. Tak, pokračuj tuhý, pod doplnutí Lore. Na spätnú. Alebo Rob. Áno, sám. Jaj, škoda. Čekej, spodek se posune, nechodíme na golmana. Tak, doplnutí, Roman, nie šírka. 1-2. Veľmi dobre. A teraz rýchli! Na zem. Dobrá, Sebi.
Šírka, Roman, pokračuj, Lore. Áno. Zdra, Roman, nevadí. Áno. Sam. Už. Ešte. Áno. Dovnútra, Paťo, vyber miesta. Áno, 1-2, Titi. Dobrá, Titi! Poď, Titi, ty, môžeš, Titi. Čekaj, aký je čas, ale... To nebola sedmi, to bol kultúrna dobrá vec, kamarát. Áno, Roman. Poď! Poď vyššie, Kogi, vyššie. Áno, Kogi. Marko, krba. Výborná lopta. Dovnútra, Roman. Jeden dotyk, hej. Trošku skôr len, ale dobre. 1-2, Tuhy. Áno. 1-2, Lore. A pokračuj. Keep going. Dobrý návrat. Ičko, veľmi dobre. Asi myslím, že nejak tak. Veľmi orientačné, ale. No! Jeden, keď tam ste boli. Šli to. Pekne. Výborne, Romčo! Ver, máme roh. Roman, Tuhy. Poďte, alebo Filip, dohodnite sa. Jdeme na hlavu, jednoho posun výš, jo? Ičko, môžeš ísť vyššie teraz, nemáš tam nikoho. Dobre, ale musíme napísať aspoň 10. A to je do štvrtka? A vlastiveda? Áno, Macov! Výborná, Macov! A tam máte čo s tým? Dobrá, na tento víkend sme dostali 100 ešte. To není na víkend. A to angličtinu už si zase dáme. Tibor, rozbírej, ta tvoje strana je volná. Áno, máš pondelok. Lopta, Titi, lopta, sleduj loptu. Tak, poď, rýchlejšie, poď. Áno, Paťo, pripoj. Dobrá, Titi, a hraj. Poď, minútka, poď. Tam, dvaja. Škoda. Lopta, áno, Titi, sam Roman, pokračuj, Lore. Poď, Titi, poď. Hraj. Áno, Macov. Poď, skorej víc.
meč. Dobre. Lepšie. Roman Šivka! Paťo! Kríž! O 1 sekundu skôr. Dobre, Kogi. Hej, až to začal položiť. Natažení té obrany. To musíme umět jako přečít. Dobrá, pojď. Výborná Ičko! Vaďo! Konec! Podajte ruky.